nkuko nabibabwiye nitwa Mutesi Delphine, ndi umuririmbyi, ndi umuhanzi, ndirimba gospel, mfite YouTube channel, ndi umukozi w'Imana, ndi umumama Imana yagiriye ubuntu impagakiza kayo. Haleluya! Ngiye kubanza indirimbo yitwa Mfata Unkomeze, ni ubuhamya bwanjye n'ubuzima bwanjye, nirangira turakurikizaho ineza y'Imana. Haleluya! Abarumva barimo neza baramfasha, abaririmbyi, abakristo, uko mubyumva uko murafashwa, mama Moise aramfashe n'abandi bose. Imana iduhane umugisha. Haleluya! Amen. Ndavuga imbabazi zawe Mana washyize kuri nge, wanzuye mu bapfuye ndi muzima, wankuye Sodoma na Gomora warakoze, wambabariye ibyaha Mwami warakoze, wanyigishije nanjye kubabarira Mana yanjye warakoze. Ndavuga imbabazi zawe Mana washyize kuri nge, wanzuye mu bapfuye ndi muzima, wankuye Sodoma na Gomora warakoze, wambabariye ibyaha Mwami warakoze, wanyigishije nanjye kubabarira Mana yanjye warakoze. Fata unkomeze Mwami ntazasubirayo, hari aho wankuye hari hakomeye, mu buraya Mwami nari nduhiyeyo, mu businzi Mwami nari nduhiyeyo, gukubita n'amacupa byari byarabaye umwambaro, kurwana no gutukana nari nduhiyeyo, ineza yawe Mana niyo yandokoye. Fata unkomeze Mwami ntazasubirayo, hari aho wankuye hari hakomeye, mu buraya Mwami nari nduhiyeyo, mu businzi Mwami nari nduhiyeyo, gukubita n'amacupa byari byarabaye umwambaro, kurwana no gutukana nari nduhiyeyo, ineza yawe Mana niyo yandokoye. Akirishimwe ngushima Yesu Mwami wanjye, akirishimwe rivuye mu nda y'umutima wanjye, waminduriye amazina kubw'amaraso yawe, wankuye kwa Nyabingi nge sinkibarizwayo, unandukanya na karande Yesu urakomeye, uri umukozi w'umuhanga, uri inzira n'ukuri n'ubugingo, ndi umunyago wawe wironkeye. Akirishimwe ngushima Yesu Mwami wanjye, akirishimwe rivuye mu nda y'umutima wanjye, waminduriye amazina kubw'amaraso yawe, wankuye kwa Nyabingi nge sinkibarizwayo, unandukanya na karande Yesu urakomeye, uri umukozi w'umuhanga, uri inzira n'ukuri n'ubugingo, ndi umunyago wawe wironkeye. Fata unkomeze Mwami ntazasubirayo, hari aho wankuye hari hakomeye, mu buraya Mwami nari nduhiyeyo, mu businzi Mwami nari nduhiyeyo, gukubita n'amacupa byari byarabaye umwambaro, kurwana no gutukana nari nduhiyeyo, ineza yawe Mana niyo yandokoye. Fata unkomeze Mwami ntazasubirayo, hari aho wankuye hari hakomeye, mu buraya Mwami nari nduhiyeyo, mu businzi Mwami nari nduhiyeyo, gukubita n'amacupa byari byarabaye umwambaro, kurwana no gutukana nari nduhiyeyo, ineza yawe Mana niyo yandokoye.
nabuzwa n'iki kugushima mwami wanjye, nabuzwa nande kuvuga ngo Yesu uri umwami. Nari ndwaye urankiza nanjye ndabibona, ushize mu yibagirwa icyamwirukansaga, kandi utarandikwa agaramye agira ngo ijuru riri hafi. Nabonye imbaraga z'ukuboko kwawe Yesu urashoboye. Nabuzwa n'iki kugushima mwami wanjye, nabuzwa nande kuvuga ngo Yesu uri umwami. Nari ndwaye urankiza nanjye ndabibona, ushize mu yibagirwa icyamwirukansaga, kandi utarandikwa agaramye agira ngo ijuru riri hafi. Nabonye imbaraga z'ukuboko kwawe Yesu urashoboye. Fata unkomeze mwami ntazasubirayo, hariya aho wankuye hari hakomeye. Mu buraya mwami nari nduhiyeyo, mu businzi mwami nari nduhiyeyo, gukubita n'amacupa byari byarabaye umwambaro, kurwana no gutukana nari nduhiyeyo. Ineza yawe Mana niyo yandokoye. Fata unkomeze mwami ntazasubirayo, hariya aho wankuye hari hakomeye. Mu buraya mwami nari nduhiyeyo, mu businzi mwami nari nduhiyeyo, gukubita n'amacupa byari byarabaye umwambaro, kurwana no gutukana nari nduhiyeyo. Ineza yawe Mana niyo yandokoye.